Mi nomber ta Valentina Londoño, mi ta mama di un prins di shete aña, mi ta un pet lover, crossfitter, dokter, anto aki na Fundashon Alton Paas mi ta neuroex trainer. Mi nomber ta Djibi, mi ta un tata di famia, mi tin dos yu. Mi gusta ehersisio, moveshon, deporte, esei ta djibi. Mi nomber ta Gideon Element, mi tin 23 aña di edat, mi ta un fanatiko di bodybuilder i mi mes ta un profesional bodybuilder i mi tin kuater aña di esei kaba profesional i ya, anto mi ta traha aki na AP Center. Mi nomber ta Michelle Jourdain i mi ta traha na AP Center komo un dje trainernan ku ta hasi tambe e parti di activity based trainer i e parti di ehersisio bou di guia. Ken ta Michelle Jourdain? Michelle Jourdain ta un guy masha simpel. Mi ta gusta yuda otro hende, mi ta gusta dediká pa duna otronan tambe e oportunidat pa nan por engrandesé nan mes den un sentido di palabra. Loke mi ta hasi den AP Center ta e parti mas tantu den gym. Mi ta yuda e klientenan manera subi baiskel, hinka peso, si nan mester yudansa mi ta mara nan man i hopi kos mas. Den AP Center mi ta esun ku ta hasi e intakenan, mi ta e prome kontakto di e klientenan ku e parti di ehersisio, anto tambe mi ta traha komo neuroex trainer. Loke ta motivá mi pa bin AP Center ta ora mi mira e klientenan kon kontentu nan ta bin, anto ora mi mira nan diferente desaroyonan kon nan ta bayendo dilanti. Manera por ehèmpel ta tin un kliente ku no por a lanta sin tene i balansá su kurpa, kada bia e tabata kai sinta bèk. Anto despues komo bo mira kon e por yega para balansá te asta tira un bala den e hupel. Bo ta mira ku hende ku un desabilidat tòg no a give up riba e chèns di por mehorá su situashon. Dus einan e ta duna mi e motivashon i inspirashon pa yud'é mas tantu i bo ta bisa tur dia, e mara mi por dispone mi man riba e hende aki, anto bo ta ku ta bin un kambio drástiko. Pero huntu nos ta logra si. Loke e cliente por verwacht di mi ta cu ora nan mester di algo mi ta ei semper pa nan, manera nan yama mi, mi ta ei pa nan, si nan mester di algo mi ta sinta papia cu nan, pone nan hari si nan ta un tiki tristu, dus mi ta ei semper pa pone ambiente cu nan den Happy Center. Semper a sorprende mi e cambio cu e ehercicio por trece den nan bida, tanto den e parte emocional como den e parte fisico. Tin clientenan cu ora cu nan a yega akinan, nan tabata hopi serio, nan no tabata papia, nan no tabata hari, anto despues di un par di sesion, nan a cambia completo, nan a bira un otro un hende. Lo mi duna tur mi maximo posibel pa por yud'é logra su meta principal. Importante ta pa mi pa e hende por logra locual e ke logra, anto hunto nos ta traha un plan specifico pa nos logra yega n'e meta ei. Si un persona ta pensando pa cuminsa na AP Center, mi ta bisa nan pa nan bin test cu e intake. Den e intake mes nos ta haci ehercicio, nan ta haña un tiki di ambiente di e lugar. Anto nan por ser reconoci cu tur locual nos ta haci akinan, sigur nan lo gusta. Bo cumpra un auto nobo, si bo bute para bou di palo, mas tanto tempo e para, mas e ta bay atras, e ta frusa. Tur su kosnan ta bira stijf, ke men di no tarda bin pa bo kuminsá move. Nos ta warda bo.